que pido respeto, el corrido, el compa 11, dice así mi compa. Y puros nuevos volteados, compa. Es un hombre serio, así que pido respeto. Lo verán todo dinero, con pistola y con su verno. Su clave ya la conocen, se presenta como el 11, compadre del mero mero, humilde de nacimiento. Sus palabras son sus hechos, con rodeos, le ha cobrado a los chingazos y en la guerra hizo pedazos. Con el señor Alejandro limpia con todo Durango, reventando a los marranos, y aquí está para contarlo. La muerte la vi cerquita, pero aquí estamos ahorita. Pude salir de la trampa, fue una lluvia de metralla, 14 fueron las